kutheka ena tinachita chidwi ena mwina sitinachita chidwi kunazungulira to footage imene ikuoneka kuti inajambulidwa ndi magayizi a Wescom aja amene magwira ku department ya 40. Footage imeneyo ikuoneka kuti inajambulidwa chakulilongwe potengeranso ndi conversation imene inali mu footage imeneyo. Nkhani yake ndionena kuti panali customer wina wake kuoneka kuti anapanga experience 40 ndi atapanga report ku Wescom ku 40 department ndi madziwa kale zimene zimachitika ndi makape aku 40 apezeka zona kuti munthu wapanga report bwinobwino akupasati reference number wakuti wake kupeza zoti kumangodikira masiku kumapita penanso kuwayimbira magayizi amene amathamanga kumene kuja amapeza kuti makape yake so akumapanga demand ndalama. Chifukwa cha systematic failure zikupangisano individual illegality yapange fix problem imeneyoyo zikuoneka kuti mwina wa nyumba imeneyo anapeza munthu nakuti ndi retired wa ku Escom kuti azapange fix problem imeneyo gameno anamupeza. Atate ntoneleko footage imeneyo kenako atiwizeni nkhani kuti no muthe kuitsata bwinobwino. Mariwa? Okay, ufa jambo chituzi kae. Simari bwana wanu ndakalinda wale? Zamfike. Yes. Tau nige don. Sumo kuoneka mundu bwino. Magwira ku Escom Simari? Kulilongwe? Yes, konko. Department yanji? Department maintenance. Maintenance? Yes. Mwamba liti? Kale. Ino mundidzo? Tatu nigene? Inoto ndi alendo. Ine ndi mulendo? Inoto. Awa mukwadziwa? Ndanu? Ngoti timangoona na koma mayina ndiye sitimazi. Awa mukwadziwa? Kana. Leo. Ndiye sindikuzwana. Koma mwaziwa? Awani maziwa. Zinaonda. Zinaonda ndikuti zina ndiye sitizwana. Ine simu kundidziwe? Zina ndiye sindikuzwana. Okay. Nditwa. Gali moto mwasepa. Ine sina bwera bagali moto. Bwera bajani. Ndangobwera banji. Au nika si? Kama nika. Okay, tumafuna oje. Reference number mugwira ntchito ilipo? Reference number palibe. Palibe? Komano kuti pakanthawi iya pakanthawi. Mavuto amene wandifa yake. Onabe kuchelo da. Atithandize ndana kupasa ntchito mwe kuti mudzagwire nda? Ndiya bwana. Akalinda walo? Yeah. Nda? Ndikuti zingati zawo je ndichabe. Inu ndi bwana ndani nake nyumba? Akaliati? Munayimbira Escom kuti adzakuthandizeni? Okay. Amwene? Ndifeyo tikutengani. Kuyenda ndifeyo. Sinu Escom? Tenda limodzi leo sena nyumba kwa. Sinu zatu? Ndine nzanu? Nangasi kuti ntchito zitagwirako kumene. Mesa muri magwira komweko? Tawo nika sesi? Ndagwirako kumene. Muri magwira komweko? Yasadi panopa. Mesa muri anga ura bwana nunda kalinda wa? Nangasi mabwana kumene kulaya. Mesa mwata bwana anga ndakalinda wa. Ndeti maina kuti ifeyo tikutengani muri joine. Ifeyo rugwira ntchito. Chabwino. Ndeti enda limodzi. Okay. Mafe? Chabwino. Nditu. Chabwino tamva komanso taona zimene zayankhulidwa pamene pa footage imeneyo ndalama imeneyo poyamba amaneyo kuti anga claim kuti agwira ntchito kumene ku Wescom komano kumapeto wake wapanga confess kuti no eyo ndi retired professional wakumeneko ku Wescom. Onse tikamvesera bwinobwino mwina wa nyumbayi akunena kuti ndikaliati akuvomerezanso no anapanga hire illegal professional ameneyo ndi chilunga choti amuthandize kupanga fix problem imeneyo ndi kumazifunsana kuti ndi chifukwa chani mkulu ameneyi anapangano njira imeneyi yoti apeze munthu apange fix problem imeneyi kosi ndi kuti no ine anapeza retired professional kuti apange fix problem imeneyo it was illegal komano practically ndi kuti no ndalama imeneyi kaliyati anachitira out of desperation ndi imene amachitira makape amenewa. Inazoona ku Escom makamaka ku department ya 40 ichinyengo osati zamasewera. Onse ma department enaso chiriko komano kumbali imene ya ku 40 uku mapanga zinthu zobowa osati masewera. Munthu umapeza kuti wapanga ripoti bwinobwino ndi kuti kumatenga nthawi yayitali asanabwere kuzapanga fix problem imeneyo. So ndi pamene amapeza zoti amapanga demand
ndalama kuti azapange rectify problem imene chonsecho ndekuti ndi ntchito yawo imene analembedwera kuti azikhala akugwira and then azipanga demand kwa makastoma. So it's high time ku department ku 40 kumakamaka kumeneko mabwana ku Eskom kandete ma relevant authorities afuna mutaonekeranso bwinobwino zochitika kumene ku Eskom kaye kumeneko aonjeza kwambiri kalenso kuti akuyikire mita munthu kuti umakhala zonena kuti mwaza demand ndalama inake yapadera apenda mwaza demand 300 chausa 400,000 kuti munthu akamuyikire mita kuti munthu analipira normal legal fee no deliberate kumapangano delay ma process oti munthu amuyikire mita ndi cholinga choti azapange demand ndalama. That's too bad. Akuluakulu aku Eskom komanso boma kumenekoko kande kuti ku Ministry of Energy and Mining nkhani imene yofuna kuiona bwinobwino anthu akuvutika kwambiri ndi mmene akumachitira magazi aku Eskom. So inefficiency komanso systematic failure ya Eskom 40 ndi meneno ikumapangisa zona kuti anthu aziganiza azomapeza legal technician atimene alili dala ameneyi amene anapuma ntchito ku Eskom no apapa zimene zachitikazi regardless of desperation no kupanga bypass official protocol zinthu zabwino chifukwa chonena kuti khale dala ameneyi anapanga retire ku Eskom ndi skill bwinobwino komano ali licensed ndi bungwe limene la Eskom ndi atha kugwira katundu wa Eskom ndi chake kuti chachitika kandi oti wasokoneza line kumeneko kupeza kuti community foira magesi kulibe so kundero kuti khazana kuti wasokoneza pena pake nyumba imeneyo yayaka moto ndekuti Eskom sangapange compensate kwapangatu compensate aino ake a nyumba imeneyi anthu tikamakhala tizitha kumaziwaso zinthu ngati zimenezo. If anything happens ndekuti no Eskom will not bear responsibility ya zimene tachitazo so kupanga tafiye ndi katundu wa Eskom ndi mulandu so umenewo mmene zachitikiramo ngati ndala amene amutenga kutisa ku polisi ndekuti no taukamwimba mulandu potengeranso ndi Electricity Act maso Penal Code zakambato nkhaniokhuza ndi vandalism komanso interference katundu wa Eskom. Apa ndalayi amakhala kupanga temper katundu wa Eskom amene akakumana ndi mulandu ndithudi. Ethically anthu tidziwe kunena zona kuti shotikati amakhala dangerous kwambiri kale kuti titha kupeza anthu oti nda experience kamagwira ntchito ku Eskom wochani no china chake chachitika tidziwe zoti will be accountable so Eskom sipanga compensate pa zinthu ngati zimenezo. So chifukwa cha mabribe amakape amagazi amene wa ku Eskom zimene zimapangisaso kuti bungwe limene ku Eskom likuluza ndalama chifukwa cha legal technician ngati amenewa if anything ononga katundu wa Eskom zoti Eskom ikuonongaso ndalama ndero kuti akagule katundu wina kuti apange fix mmene momo. So poti zonsezi kupanga 4 under vandalism cha bungwe limene la Eskom lakhala kudandaula chifukwa cha vandalism imenenso yakhala ikuchitika zoti matransformer akuonongedwa chani nonga ake so ena kumakhala magayi ngati amenewa oti anagwirapo ntchito ku Eskom chani paja kumazadandaula zonena kuti aluza pafupifupi 3.2 billion imalayi kwaja mu financial year imene ya 2025-2026 kani yake ndi vandalism. So gwero la zinthu zina ngati zimenezo ndi chifukwa chonena kuti kaya amene alembedwa ntchito kumeneko amapanga zawo of which umawiro wake anthu no akumapanga njira zonena kuti athandizike ku vuto limenelo. So anthu nkhani ndionena kuti magayi amene wakazota kupanga demand ndalama ndioti conversation imene kungoyiwanga rekodi after nopanga rekodi kuipitisa ku SCB ndikuti ndikuakuluakulu akumeneko komano ku SCB ndikuti ndi njira yabwino kwambiri ndi cholinga choti magayi onse amene akuchita ntchito limenewo awerusidwe kumeneko chifukwa sizoona mamuti agwire ntchito zawo azikapanga so demand mabribe ndi zina zotero. Gayeso amene mmakhala mukupanga zimenezi zomalumikiza magesi iligale zikumana ndi lamulo apezeka ndikuti kaya mafuna survival komano funaso kumaona integrity kale mufuna survival ya tsiku ndi tsiku mmene nkhani zake zikuyendera situzoti mwini maganizo pa nkhani imeneyi pamene tionazona kuti oyira kwa magazi ya ku Eskom a department ya 40 kwapangisa zonena kuti anthu no zingopeza ma legal technician kuti apange fix ma problems amenewo. Ngati maganizo amenewo alipo mutofotokoza comment section koma molemekezaso maganizo anzathu sewole panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Ma News 8 njongoti nkhani zambiri zikamachitika ndito zitha kupezani mosavuta.